Kaixo. Привет. Egunon. День добрый. Arratsaldeon. Добрый вечер. Gabon. Доброй ночи. Agur. Пока. Пока. Ni Alana naiz. Меня звать Алена. Zer moduz? Як справи? Oso ondo eta zu? Вельми добра, а ты як? Ongi etorri? Сердечно запрошаем. Ondo ibili? Усяго доброго. On egin? Смачно їсти. Mesedez? Калі ласка. Barkatu? Пробач. Eskerrik asko? Дякуй. Ez horregatik? Няма за що. Bai? Так? Ez? Ні. Maite zaitut? Кохаю тебе. Maitasuna? Кохання. Eta 101 hizkuntza? 101 мова.